E bann travayer, zot res dan mem stasion de la CWA, kan zot travay. Bien, zot kontign travay avek diferan konpagni. Ariv dernierman, 2016, 2017, selon nou ransegnman, 60 % sorti dan la sirkonskripsion nimero 19. Ena enn parti sorti dan la sirkonskripsion nimero 13. Ena enn parti sorti dan la sirkonskripsion nimero 5. Ok? Mintnan, dan la PNQ, lider lopozision, kifer li ena kasiet deryer Data Protection Act? Zame mwa, mo tann dir, pa kapav release lalis de non, selon, parski li fer infringement of Data Protection Act. Pa existe sa. Li ena kasiet deryer sa. Right? E pou nou, mo dir ankor, nou dir nou fer transparans. E mo pa dir zot la, nou ena lalis bann anplwaye ki vini. Ek ladres, ek ladres. Li parle. Premierman, pou nou, se enn dram imin, parski dayer, lider lopozision, Xavier-Luc Duval, ti soulev lakestion d'enn PNQ tou resaman, e ke nou, nou pa trouv sa normal ki bann dimoun ki fer plis ki 20 an servis dan CWA, pe inport lamanier sa anplwaye zot o depar, e zot fer 20 an, 20 ane konsekitiv san fer interipsion, mo panse ti kapav reanbos zot, olie al pran 150 nouvo azan politik ki vinn ranplas zot. Se inzis, se inzis ke ou pran bann nouvo e ou met bann ansien deor. Li montre sa gouvernman la, enn gouvernman ki pena leker, enn gouvernman ki azir par rapor a zot linstin politik. Parski ou pa kapav pran azan politik, ou met dimoun ki finn travay pandan dezane a la CWA. La, mo'nn konpran sitiasion, se zot finn travay avek so kontrakter, apre zot travay, depandan zot abilite, zot kontign travay pou CWA e CWA ki pe pey zot. Donk, toutafe normal, se zot pe claim zot drwa antan ki ex-travayer CWA. Donk, la, mo pa get, mo koz ek mo koleg Alisien isi, mo get kouma nou kapav fer sa. E mwa, premie zafer mo ti pou prekonize, se reservi zot kouma enn lekip ki travay pou CWA as a contractor. Donk, parski la, nou pe fer 24 lor 7, nou pe sanz boukou tiyo atraver lil. Nou ena mank de mindev, nou pran boukou plizier kontrakter pou sa. E sa, se pa high-tech, sa. Se enn zafer fouye, enn JCB fouye, ou poz tiyo. Li ale koumsa, apre fer enn pressure test, li pa high-tech kouma nou fer bann zafer elektronik, sa ki demann enn bon kalite. Me mo trouve, bizin enn solision, kapav reintegre zot.